Slavoj. Svima je poznato da je u Kini car Kinez, a svi oko njega su također Kinezi. Ova je priča stara mnogo godina, ali baš zato je treba poslušati. U carevom vrtu živio je jedan Slavoj koji je toliko divno pjevao da bi ga čak i siromašni ribar, koji je inače imao toliko posla, ostavljao svoju mrežu i u miru uživao slušajući Slavoja. Putnici svih zemalja svijeta dolazili su u carov grad, te se divili i grad i dvorac i vrt, ali kad bi čuli Slavuja, svi bi uglas rekli. Slavojeva pjesma ipak najljepša. Slavko je pjevao toliko divno da su caru potekle suze i kotrljale mu se niz obraze. Slavoj ostane na dvoru i dobije vlastiti kavez, te slobodu da svakodnevno prošeta 2 puta po danu i 1 put po noći. Takva sloboda Slavoju nikako nije odgovarala. Umjetni Slavoj je dobio mjesto na svilenom jastuku uz carevu postelju. Ti moraš ostati kod mene zauvijek, reče car Slavuju. Pjevaj samo kad želiš, a onog umjetnog Slavuja razbiću u komade. Nemoj, reče Slavuj, on je ipak učinio najbolje što može. Zadrži ga i dalje, ja ne mogu živjeti na tvom dvoru. Dopustim da dolazim kad ja sam to zaželim. Sleti na granu kraj tvog prozora, pa ti veselo zapjeva.
Otići, pa hajde smo mi, gledajte nas svi, jer moramo ptičice zaštititi. Aha. Ja predstavljam vrapca. On je ptica stanarica i živi često u gradu. Lježe 3 do 6 jaja, hrani se otpacima hrane i pupovima. Gnjezdi se od 4. do 8. mjeseca. Ja predstavljam gajca, to je ptica koja se iselila iz istočne u srednju Hrvatsku i ova tu ptica živi u jatijama i hrani se beskralježnicima i snese od 4 do 6 jaja. Ja predstavljam zelenu žunu, ona je ptica stanarica koja se zimi skiće u potrazi za hranom. Mužjak ima crni, a ženka crveno-crni brk. Prepoznatljiva je po svom glasanju kojim upozorava druge ptice na opasnost kojim prijeti. Ja predstavljam pticu koja se zove vjetruša. Ona je ptica skitalica i grabljivica, živi na rubovima šuma i u naseljima, hrani se miševima i većim pupcima. Njihova jaja se zovu čučavci zato što njihovi roditelji stalno čuče na njima. Ja predstavljam češljugara, on je malena vrapčarka iz porodice zeba, on je ptica selica i ptica skitalica, hrani se sjemenkama, pupoljcima i lisnim ušima.